ADERI imvuga kuri tsinda amatora, ADERI imvuga kuri tsinda amatora. Abo bari abanywanyi b'umugambwe ADER imvuga kuri ku kibuga c'inkino ca ETS Kamenge, aho bariko batanguza icese ibikorwa vyo kwiyamamariza amatora y'abahanuzi b'amakomine n'abashingamateka yo kw'igenekerezo rya 5 Ruheshi uno mwaka. Urongoye uwo mugambwe Richard Congera yamenyeje ko ukwiyamamaza mu makoraniro babitanguye bitoroshe, acahamagarira abanywanyi biwe gukoresha umukenyuro wo kuja kunzu kunzu. Umukenyuro ni wa wundi nyene, inzu ku nzu, umuntu ku muntu, ijisho ku jisho, ugutwi ku gutwi, mpaka dushike. ADERI imvuga kuri tsinda amatora. Yamenyeje ko hamwe abenegihugu botora umugambwe ADR imvuga kuri ugashika mu nama nshingamateka, ijambo n'ivyifuzo vyabo bazobavugira bishike mu nama nshingamateka. Ku bwa Richard Congera, ngo umugambwe ADR bawutoye uzohindura ibitare bike. Nimba Abarundi bifuza gusezerera imirongo ifatiye kw'ikena ry'igitoro, nimba Abarundi bifuza gusezerera icikagurika ry'umuyagankuba, nimba Abarundi bifuza kuronka amazi meza kandi ku rugero rukwiye, nimba Abarundi bifuza kuronka isukari ya SOSUMO ku giciro ciza kandi ku rugero rukwiye, nimba Abarundi bifuza ko ibiciro vy'ivyankenerwa bigabanuka ku isoko, ngo ndi umukozi wa leta, ngo ndafise mutuelle de la fonction publique, wagenda ukabura umuti kuri izo farumasi bigasaba ko kugenda kuwugura, nimba abanyeshure biga mu makaminuza bifuza kubona baronswa uburaro no gufungurirwa n'ibindi, nimba ibyo byose mushaka kubisezerera, itarike 5 z'ukwezi kwa gatandatu dusabye Abarundi kuduhunda amajwi, tuvuga duti: urunganwe rushasha, ivyiyumviro bishasha, ivyumviro bishasha, urunganwe rushasha. Umunyamabanga mukuru wo mugambwe Laurent Sengiyumva yaberetse ingene bazotora umugambwe ADR imvuga kuri, aho yabahamagariye kuzoshira ikimenyetso ku kadirisha gatumbereye ku nimero 8 kuba mu ntara zine, arizo Bujumbura, Burunga, Gitega na Buhumuza. Kubo mu ntara ya Butanyerera nabo bazotora umugambwe ADR ku nimero 7. Umuririmbyi Larijo n'umugwi wiwe akaba yari yahishikiye gufasha imvuga kuri kwiyamamaza mu kubaririmbira uturirimbo tw'igihugu.